Chi ve a miˬ htaˇ pa caꞈ bon yuˬ leh miˬguiˬ yuˬ leh, yaˇ te sheˍ ve ce a pawˆ ti leh taˍ la ce. A pawˆ ti leh taˍ la, a pawˆ hkuˇ te leh daꞈ jaˇ miˬguiˬ. Miˬguiˬ teˇ pehˍ yuˬ taˍ ve ce chaw kaꞈ. Nawˬ yaꞈ la k'o ngaˬ chaw a kawˬ a viˉ ve yehˬ. Yawˇ a kawˬ a hteˇ saˍ suhˍ caˇ suhˍ la tehꞈ. A kawˬ a viˉ shiˍ maˇ shiˍ maˇ yehˬ yehˬ. My older sister's house. It's right here. A kawˬ a viˉ ve yehˬ. Miˬ naˍ ve lawˬ le. My niece car. My niece Mitsubishi. สวัสดี k'oˆ leh, laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ htaˇ, ngaˬ nyi ma shiˍ hk'aw mawˇ htehˆ laˇ hk'e yoˬ. สวัสดี พี่สาว โอ้